noh , 12 punast on Wire Forestist no. . Ma panin kohe salvestama , et vaatame , mis siin huvitavat saab . ei juhtu midagi , ma arvan , ei juhtu midagi . ei , muidugi ei juhtu , aga siis , kui juhtub , siis vähemalt on teiega huvitav vaadata . noh , siin üks punane siin skaudib siin kuskil . kutsub duellile . nojah , nagu neil tavaliselt on plaanis . aa , nüüd läksid nähtavasti 5 tükki kaovad ära , kuna punane helgeid kaob ära . jah , nii oligi , on 10 järgi neid siin . no see läks igavaks kohe jah . jaa . oh , terve kari on neid siin . nii , üks tahab siin mind maha võtta , midagi teeb mulle siin , proovib , onju . siin on mingi pantrimees , onju . oota , inimene proovib siin maha võtta või ? üksi jah , siis oli 7 jäi siia alale veel , siis on 4 on siin alal nüüd järgmises . no mehed , mis te tahate teha mulle ? kõik valmistuvad mind mahavõtmist . tulid maha hobuste pealt . no siis lendab kuskilt see tava ja see . panid mulle igast slow'id ja asjad ja mis nad mulle siin kõik peale panid , ma natukene mängin nendega . oh fucking ballista . vot seda ma tahtsingi sulle just öelda . teine ballista . see on tore uudis . no või fuck . Wow, see on praegu väga raske asi . võtsid maha ja ma läksin teise . teise siia . Holy shit , nad võtsid mind maha , täitsa perses noh . võtsid maha või ? võtsid maha mu jah , 2 ballistat  ja ma ei saa mitte midagi teha , põhimõtteliselt ma olen jala . Holy shit , man , vot see oli praegu . ei tasu mängida ikka . ei no mis mängida , nad tulid mulle , ma ei saa mitte midagi teha . võtsidki maha , putsis , läinud . täitsa pael . Woo , what the fuck ? 60 milli läks , pluss shield'id . Holy crap . ma ei oskagi midagi öelda . Holy shit . no üks päev pidi see juhtuma . vähemalt sai video peale kõik . päris karm . päris karm . no pluss kõik need varustused ja asjad ja mis mul olid seal või noh , need oh. . ajusse ei ole veel kohale jõudnud , vaata . Wanna buy it back , kirjutatakse mulle . no . kirjutan depends on price . täitsa vahel , ma ei, aga kunagi ei osa oodata , vaata 60 mille . no way . Keep it . Good fight . okei . You earned it . okei okay. . aga vaatan nüüd sulle video kõigepealt järgi ja mõtlen .
kus see kus see ballista tuli, vaata. Võibolla nad nägid, et ma tulin Carleoni ja siis see nagu ootasid, mille ma välja tulen ja siis nähtu kaks ballistat olet, üks poleks mund maha võtnud, aga nad võtsid just enne sõuni, mis said mu maha nagu. Ma oleks pidanud mitte tagasi jooksma, ma oleks pidanud edasi jooksma, minu viga oli see. Ma ei teadnud ju, et teiselt poolt tuleb veel. Nagu ballista. Mis ma siis kaotasin? Kui see, mul mõned shieldid olid, mis on veel kaasas oli? Ma kaotasin oma need raamatud, kõik, mis mu täis olid. Mis see siis kokku on mingi 70 milline laks? No, ma panen video üles, saate vaadata. Vaatan ise ka, jah.